Malo le soifua, e avea lenei avanoa e faatalofa atu ai i le mamalu o le atunuu o lo o mafai ona maimoa mai lenei polokalame, e le gata i le paia ma le mamalu lasilasi o Samoa o lo o aumau i Samoa nei, ae faapea foi le mamalu o le atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo. O lo o e maimoa mai i se polokalame ua tuufaatasia, ua taua o Oe ma lou Tutoatasi e le Komiti Autu a le Malo o lo o tapenaina faamoemoega mo le faamanatuina o le 60 tausaga talu ona tutoatasi si o tatou atunuu. Mo le silafia, o le Tamaitai Palemia le Afioga a Fiame Naomi Mataafa o lo o avea ma Taitaifono o lenei Komiti. Ae mo le taimi nei, o lo o matou faatasi ai ma nisi o sui sinia o le tatou Komiti o Tapenaga i le Afioga lea ia Tanuvasa Petone Mauga, o ia lea o le Taitaifono o le Soa Komiti o Faafiafiaga, o ia foi o le Komesina o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei. O lo o i ai foi, o lo o tatou faatasi foi ia ma le Afioga Fanaea Natu Taulealo, o se tasi lea o sui sinia ua loa lana tautua i le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo, lea e sasaa mai ai le faitau miliona i totonu o le atunuu, maua ai e le atunuu lautele, e pei o le tulaga lea o le faatauina o meataulima ma meataumafa, ae faapea foi faletalimalo. Ae mo le taimi nei, avea lenei avanoa e faatalofa atu ai i lua afioga. Ia, faatalofa atu Nanai i le vaega o le tatou polokalame, aemaise foi o le faafogafoga tapuai a le tatou atunuu o maua mai a tatou faasalalauga. Malo le lagi e mama. Mai le tatou atunuu. Soifua manuia lenei. Soifua manuia mo le faasaoina o le tatou taimi. Tanuvasa, e pei o le taimi lenei o lo o fia iloa pe silafia e le atunuu, o le a ni tapenaga ua i ai ia tapenaga a le tatou lau Komiti mo le alualu lea i luma pe maua ua atu tala e feoloolo nai fuafuaga mo le masina o Setema. Malo faafetai Nanai, ia e toe fia tuu atu foi le lima e faatalofa atu Samoa i lau faafofoga mai i lenei itula o le aso. Lea foi ua maua lenei avanoa taua, ia e mafai ai foi ona matou avea o matou tagata e fai ma sui o le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia e faalauiloa, faailoa foi le tulaga ua i ai le tapenaga a le Komiti Autu, aemaise foi o soa Komiti taitasi, ia mo le tapenaina o le tatou Tutoatasi. Silafia foi Nanai ma manatu o le polokalame lenei o le Tutoatasi e tausaga atoa, lea na amata ai lava ia Iuni seia pai foi ia Me le aso 31 o Me i le 2023. O lea foi la e faagasolo lava, ua i ai foi isi polokalame ua maea o lenei masina, ia o lo o tatou agai atu pea i luma i nisi masina e pei foi la ona fesiligia le tulaga o i ai tapenaga mo Setema. Faafetai Nanai mo le tulaga e pei ona i ai. O le polokalame lava ia mo Setema, silasila foi ma mo le silafia e le mamalu o le atunuu. Pei o Setema lea sa tele ina faamanatu ai le vaiaso lea o le teuila mo sa faapitoa lava mo le teuila. Peitai ane, ia ua finagalo foi le tatou Komiti Autu ina ia faataua pea ia le Tutoatasi, le 60 tausaga o le Tutoatasi, Malo Tutoatasi, Malo Saoloto o Samoa. Lea ua la ua tuu ai le vaiaso lenei, ia e faaaoga e fai ai a tatou faamanatuina o le Tutoatasi. Polokalame la lea i nei e amata i le Aso Sa, le aso 4 o Setema. Pei foi la ona matou faaaogaina e le tatou Komiti nei le auivi na aumai ai lava ma amata mai ai i le vaitaimi o le teuila, lea foi la e solisoli mulivae ma tulituliaupu lava le tulaga lenei. Pei foi la o Aso Sa, ia o pesepesega faaleagaga, pesepesega faaleagaga le o lea lava foi la e faataunuuina ma aloaia pea le tulaga lenei, ia ona o le agaga foi maualuga o le Afioga i le Taitaifono, ia o le tatou faataua lava o le tatou ola faatuatua i le tulaga o i ai nei 60 tausaga, tele nei tausaga ua tatou aulia. O le Aso Sa la o pesepesega faaleagaga, lea foi la ua tofia i ai po ua tusilima i ai le Komiti Autu, ia ina ia faamatuu le avanoa i tatou kolisi faafaifeau. Foi la o le kolisi i Malua, ia kolisi i Piula, le Ekalesia Metotisi, ia o le Kolisi foi Katoliko i Moamoa, ia faapea foi ma le Kolisi o le Nasareta i Ululoloa. O kolisi faafaifeau nei o lea ua lautogia faapea foi la ma le aufaipese tuufaatasi a le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai. Ia o latou la ia na e toalima Ekalesia nei, toalima o lea ua filifilia ma lautogia latou te faatinoina pesepesega o le Aso Sa. O le faamoemoe la lea i le Aso Sa lenei mo le silafia e le atunuu. O le faamoemoe lea o i inei, o fea tonu lea faapea e faataunuu ai? Malie le fesili nanai o le tulaga tonu lena o i ai. O le Aso Sa lea o le aso lea mo i inei i Upolu. Atino ai foi la o lea ua fuafuaina mo le hall a le tupulaga i Mulinuu e faatino ai le faamoemoe lea i le Aso Sa. I le Aso Gafua foi la, ia, o lo o fuafua e amata ai foi ia tatou pei ona silafia e le mamalu o le atunuu lea na faasalalau atu ia tulaga i faleaiga, food stall, faatau ai foi ia tulaga i meataulima, ia ma isi lava tulaga eseese o lo o faatino pea e pei ona i ai i tausaga ua tuanai. Ia food stall, ia oo foi la i a tatou tauvaga ia o Mauluulu ma Siva, ia o lo o faasino pea i le vaiaso lea amata le Aso Gafua, ia i tulaga pei ona i ai. O le aso lua, o le aso 6, ia o lo o fuafua lea o le aso lea ua faapitoa mo le tatou motu tele i Salafai. Lea foi la ua uma ona tuufaatasi le polokalame mo Salafai ma le faamoemoe ia e faatino ai le faamoemoe lea i Salafai, si o tatou motu i Salafai, le usoga a Pule i Salafai, o le a oo atu i ai le faamanatuina i la lea aso. Lelei, faafetai Tanuvasa. Se i toe foi laitiiti i tua i le tulaga lea o faleaiga, ona ua fai si toatele o mamalu o le atunuu o lo o fia iloa po o ai e faafesootai, a o a foi ni tuutuuga ia ma vaega eseese foi lele e mafai ona faatutu ai o latou faleaiga, a o a foi aso faamolemole. Ia, faafetai Nanai. O le fuafuaga lea ua i ai o le vaiaso fou lea o le a amata ai ona faatino fonotaga ma i latou uma na resitala mai i tulaga o tatou faleaiga, o taaloga fun games, o tatou tauvaga mauluulu, string bands, o latou uma na resitala mai, ia lea ua i ai, o lea o le a amatalia i le vaiaso lea i le aso Gafua, i le aso Lua pe a ae mai le aso malolo, ia le tulaga lea o fonotaga, ona iloa ai lea. O le o tatou stalls, e amata lava stalls i le aso Sa, i le afiafi o le aso Sa e faatutu ai, ona alu atu ai lea i le vaiaso atoa, seia paia le aso Faraile, i le aso 9. O le va uma lea e faatino ai. O tatou stores foi, ua i ai le fuafuaga e faatino i tua i le tatou vaega foi lea o le o le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa i le lotoa lea, ia, o i ina e faatu mai tatou store. E alu lava la tatou stores i le vaiaso atoa. E agai foi le polokalame i Savaii pei ona saunoa ia Tanuvasa, ae faatino lava tatou stores i inei i tulaga o meataulima, ia aemaise o le tele o taumafa. O le taimi nei, ia, ua maua le 40 o tatou stores ma maea ona resitala mai, ia o lea la, a o fai faafofoga mai, ia o lea o le a vili atu le tatou, aua mo le silafia lenei o i inei lava i le Ofisa o le Palemia ma le Kapeneta lea na resitala uma mai ai lava ona o le tulaga o le tupe ma aua o i lea e sau ai le tatou tupe. Ia o lea foi la o le a faafesootai atu, ia ona aumai ai lea se i fai tuutuuga o le tulaga o le tatou tumama lautele ma le, ma le tapenaina o tatou taumafa. Lona uiga mo i latou o lo o finagalo e fai o latou faleaiga, e faafesootai mai le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta ona galulue faatasi ai lea ma le Pulega. Ia, o le taimi nei, o lea ua tapunia uma lava resitala. Ua savali nei i le vaiaso talu ona tapuni, ua leai la se isi e toe resitala mai. O lea ua tapuni i i, lea ua loka i i le tatou resitala i le 40 lea. Ia, o lea la o le a galulue faatasi ai le Komiti atoa, ia o lo o tuufaatasia le tatou vaega ia o tatou stores. Tanuvasa, faamolemole lava, leaga na e i ai le vaitau foi lele ua talanoaina ai ma ua faalauiloa foi le faamoemoe a le tatou Komiti faagatama i le tai. O lea e maua atu faamatalaga, pe maua mai se faasilasilaga aloaia i lau Afioga i le Taitaifono, o le a se tulaga ua i ai, fai sina leva e le o toe maimoa le atunuu ma silasila. Faafetai Nanai mo le faafesili taua tele le tulaga lenei. Lea foi na uma ona tofia le soa komiti o e tagatagai foi i tulaga nei faagatamaitai tugavaa e Taitaifono ai le Afioga i le Komesina o Leoleo, Afioga ia Uepaau Logoitino Filipo. Peitai ane ia lea foi sa faasalalau fai fonotaga ma i latou foi ma sui o afioaga, se lava i afioaga o lo o i ai pea le taleni po o i ai le naunautaiga e faatino ia la lea tulaga. Naunautaiga foi lea o le Afioga i le Taitaifono ma le Komiti Autu ina ia toe fafagu mai lea faagatama ma lea event taua i aso faailogaina o le atunuu. Lea la e sa ave foi le faasalalauga ina ia resitala mai ia i latou e mafai ona faatino. Peitai ane e tapuni le resitala, ia na o le tolu ia afioaga na mafai po o vaa foi na mafai ona resitala mai. Lea foi la ua i ai le finagalo o le Afioga i le Taitaifono ina ia tolopo tuu atu i lea tausaga, ia atonu e oo atu i ai ia ua sauni ma ready ia ma uma uma tapenaga e tatau ona i ai i afioaga nei, ia ma ua tele foi ni sa ua sauniuni mo le faatinoina. O le tulaga la lena i ai, ia ua le faatinoina i le vaiaso lea sa fuafua i ai, ia lea ua tolopoina atu mo le tausaga fou. E maua atu foi ua i ai le iugafono faa-Kapeneta, tulaga ia o faailoga. So e le o se faaletonu lena o lo o ua i ai le faailoga tupe mo fautasi e lautogia i lea faamoemoe. Faafetai Nanai, ia e tele le faailoga tupe sa i ai. Na aloaia foi e le Afioga i le Taitaifono Tamaitai Palemia le tuualalo mai foi a sui o afioaga i le so latou foi tatalo mai se faailoga tupe talafeagai. Ia lea foi la na ave i ai le fautuaga, ia lea na talia mai. Ia e le o se faaletonu la le tulaga i tau faailoga o le pei lava o le le lava o le aofa'i o sa e mafai ona faatino ai se tuuga ma manaia ai le tagatagai ma le silasila maimoa o le mamalu o le tatou atunuu. O le tulaga la lena lea na lea taoto ai i le taimi nei, ia o lo o ua tolopo atu i mo le tausaga fou. Fanaia, taua tele lava le galuega o lo o faatino e le Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo, ona o le taimi lenei o lea ua toe tau amata le atinae ona o aafiaga e le gata i Samoa nei a o le lalolagi i le Koviti. O le a se tapenaga a le Pulega i le taimi nei i le toe faatosina mai o le tatou vaega tafafao mai fafo, aemaise ai e maua atu tala e toatele nisi o le mamalu o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, o lo o fia foi mai lava si aiga, malaga mai e fia auai foi i le faamanatuina o le 60 tausaga o le Tutoatasi. Ia, Nanai o le, o le taimi nei o lo o faagasolo pea galuega, e le i mapu le galulue a le tatou Pulega i le tulaga lava lea o se taimi e toe tatala ai tatou, i tatou tuaoi ia faava o Malo e malaga mai. O le taimi nei o lea ua tapena le tatou Pulega, o lea e i ai le tatou tauvaga foi lea o nuu ma afioaga. A tou tagai e taamilo atoa ia Samoa i le taimi lenei, matua tulaga ese lava le teuteuina o nuu ma afioaga. O le tauvaga la lena lea na tapena e le tatou Pulega aua le toe tatalaina o tatou tagata malaga mai, ia ma taumafai e toe faatosina ai ia tatou malo malaga mai. Ia, o le vaiaso la maea le vaiaso o le a sau nei, o le vaiaso i ona tua, o lea e alu ai le tatou asiasiga mulimuli a le Komiti, ia o i ina la e finalize ai a tatou togi ma tuufaatasi ai. Ona fai lea o le laugatogi i le vaiaso lea o le faamoemoe o le Tutoatasi, i le aso 9 lea e faatino ai le polokalame o le Tutoatasi, fai ai le laugatogi, o i ina la e tufatufa ai faailoga ia. O le isi vaega taua, ia ua taumafai foi le tatou Pulega e galulue ma faletalimalo i le tulaga lea o le faapauina o latou tau. I ni tau talafeagai, ia o ni package foi ia o lo o taumafai e tuufaatasi e lavea ai le sau i le vaalele, lavea ai ma le alu i le faletalimalo, pei o lea e fai e isi atunuu. Ia, o lo o galulue ai i le taimi nei, o lea ua i ai nisi faletalimalo, ia o lea ua mafai ona latou faatinoina le tulaga lea. Ia ma le taumafai lea e siitia le tatou, le mea foi lea faapalagi o le meet and greet i o i le malae vaalele, o le faafeiloaiga o tatou tagata i nai faafiafiaga, o le faatosina ina ia taunuu mai le tagata, pei lava o la ua taunuu i lona aiga. Pe a taunuu mai le palagi po o le tourist, ia e pei e sau e lelei foi le tatou faatinoina. E pei o nai vaega ia e manaomia ai foi le lagolago a le tatou atunuu aua lava le faamamaina ma faamatagofie le tatou atunuu o Samoa. Nai o lea tau tomanatu atu, le vaitaimi foi lele o tapunia ia femalagaaiga. Sa pei e sa maua le fesoasoani a faletalimalo i le tulaga foi lele o le faamalosia o aiga i inei lava ia e nonofo i faletalimalo. O faaauau lava lea faatosina. Ia, o le taimi nei o lo o faaauau lava, o lo o i ai a latou rates na o lo o faapitoa mo tatou locals, le tatou domestic lea tourists i tatou lava tagata, ia o lo o faaauau lava ia le latou, ia a o lo o i ai sina tau faaopoopo mo i latou foi e malaga mai fafo, ia e tau lava ona i ai sina mea foi lele e tau make ai le ia le tatou faletalimalo ona o le tulaga pagatia na i ai faletalimalo. E moni lava o lea na agai ai o tatou tagata, ia a o le tele lava e agai na o le weekend, ia e le o mafai ona nofo i se vaiaso atoa. Ia, o lo o faatino lava le vaega lea, o lo o tele foi pau mo le Aso Sa Tama i le taimi nei. Faafetai. Ne i te i ua i ai se mea ua, se isi mataupu e fia faalauiloa i le taimi nei, aua o le polokalame lenei ua faamoemoe e fai i vaiaso taitasi. Malie Nanai, ia e i ai lava nai vaega ia e toe fia faailoa atu lava aemaise lava le faafofoga mai a afioaga, itumalo ua lautogia i tulaga nei o faafiafiaga o siva viiviiga faaleaganuu ia aemaise foi o siva faaleaganuu. Ia, o le vaiaso fou ia o lo o fuafua e agai atu ai loa tatou asiasiga, pei foi la ona i ai lea ua logoina atu ia le Failautusi o le Fono, ia ona o le fesootaiga lenei o lo o fesootai lava i sui a faipule o itumalo. Lea foi la ua logoina ai le Failautusi o le Fono ina ia fesootai ia sui faipule, ia aemaise foi afioga i faipule o itumalo i le taimi ma aso ua fuafua le soa komiti e agai atu ai e asia ia le tulaga i tapenaga o pese o viiviiga faaleaganuu aemaise o viiviiga faalotoifale lava a nuu ma itumalo, afioaga ma itumalo, ia ae faapea foi ia a latou siva ia i tulaga lana i ai o lea la a logoina atu ai. O le fuafuaga foi a le Komiti Autu ia ua tasi moemoe ai le faamoemoe ina ia faataunuuina le faamoemoe i Salafai i le malae lea o Prince Edward Park i ʻIva. Ia tatalo atu ai foi i le afioaga, ia e manaia lava le teuteu manaia. Aua e i ai malo mai fafo nanai, ioe, e i ai malo mai fafo e agai atu i ai, ioe, ae o se auala manaia le matagofie lenei, ia e faalauiloa ai foi le totonu o le lotoifale o tatou afioaga, ioe. Pei o le tatalo lea, tatou galulue faatasi ina ia sao maoli ma matagofie ia ia tulaga i le tapenaga, ia ia aua lea faamoemoe nanai. Ia, e talitonu ona ua faafofoga pea le tatou atunuu i le tulaga o tatou itumalo, a o faafofoga mai i le tatou polokalame, ia le tapenaina o tatou pese. Mo le silafia lenei, e fitu itumalo lea ua tapenaina a tatou faafiafiaga faa-Samoa. O lea e fuafua e faatino lea i le aso Tofi, o le aso 8 lea i luma maota o le Fale o le Malo nei. Tatalo atu ai, ia, o tatou taimi aemaise o tatou asiasiga o le agai atu, ia, aua le faamoemoe ina ia matagofie, ia, le faamanatuina o le 60 tausaga o le tatou atunuu. Avea lenei avanoa e faamoli atu ai le faamalo i lua afioga i le faaavanoa o lua taimi taua, ona ou te talitonu e tele tuatuagia aua tapenaga aua le faamoemoe mo le masina o Setema. Ou te talitonu foi o se laolao lelei lenei e faalauiloa atu ai se taumafaiga a le nusipepa a le Savali ma le Ofisa o le Sooupu a le Malo e auala atu lea i le tuufaatasia o ni lomiga ia ma ni ata pue, videos, mo i latou uma na soifua mai i le 1962 o lo o mafai ona faitauina ma maimoa i ai le atunuu i luga o auupega ia a le Malo o le Savali ia ma le Ofisa o le Sooupu po o le Government of Samoa. Mo nisi faamatalaga, faafesootai mai le telefoni 26 398. O le numera lena o le telefoni 26 398. Ae mo le taimi nei, o le faaiuga ai lena o oe ma lou tutoatasi seia aulia le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, soifua ia.